Hello et bienvenue dans cette nouvelle vidéo sur le thème d'Halloween. Aujourd'hui on va réaliser ce petit clown, pas hyper trash on va dire, mais je trouve qu'un clown plutôt basique entre guillemets, ça fonctionne vachement bien pour faire peur parce qu'il n'y a pas besoin qu'il soit plein de faux sang pour que ça fasse le job, pour que ce soit effrayant. Attendez, j'ai mon chapeau qui se barre. Il n'y a pas besoin qu'il soit vraiment très sale et tout pour qu'il soit vraiment effrayant, juste un clown de base. Ça fait quand même assez peur en soi. Je vais commencer par cacher mes sourcils, donc pour ça je vais prendre ma palette Athéna et je vais prélever un petit peu de fard gras orange et je vais l'appliquer dans mes sourcils pour essayer de faire en sorte qu'ils se voient un petit peu moins sous le latex, parce qu'après je vais mettre des bandes de latex pour cacher directement les sourcils, mais ça se voit un petit peu en transparence les poils parce que j'ai les poils très foncés. Donc j'essaye de mettre un petit peu de orange dans mes sourcils pour voir si ça change quelque chose avec ça ou pas. Mais bon, j'y crois moyen parce que j'ai les sourcils tellement épais que c'est un petit peu inutile en général. Vous voyez là j'ai mis du orange dans mes sourcils et à part faire orange autour de mon sourcil, ça fait pas grand chose. Ou au pire j'essaye avec un goupillon de faire un rebrousse-poil avec du fond de teint pour que ça les éclaircisse. Donc là j'ai pris un anti-cerne, c'est le Ideal Skin de Ingrid Cosmetics. Je l'avais eu dans une box maquillage que ma mère m'avait offert à Noël. Voilà, je sais pas trop ce qu'il vaut parce que quand j'avais ouvert le produit, il était trop clair pour moi. Donc là maintenant il doit être plus à ma tante. Ah bah voilà, déjà avec un anti-cerne ça fonctionne mieux. Je vais tapoter comme ça. On va faire la même chose de l'autre côté. Voilà, comme ça la même bêtise est faite des deux côtés. Avec Bleach Pro de qualité. Maintenant je vais venir mettre mes bandelettes de latex sur mes sourcils. Donc j'ai coulé mes petites bandelettes comme ça sur ma tête en plâtre. Je vous l'ai déjà montré dans une de mes vidéos je crois. Donc pour la coller je vais utiliser de la colle Mastix Spirit Gum. Celle que j'utilise c'est celle de Superstar. Donc j'en mets bien sur tous les contours de mon petit bout de latex. Et une fois que c'est appliqué, je viens tapoter avec mon doigt la colle pour faire évacuer le solvant. C'est un peu galère parce que comme c'est très souple, ça a tendance à vouloir rester collé au doigt et à faire n'importe quoi. Et une fois que ça commence à faire des filaments, je viens poser ma bande de latex sur mon sourcil. Donc je me retrouve avec ça. J'essaye de lisser au maximum pour que ça s'intègre bien à la peau. Et une fois que c'est bien posé, je vais venir couper les petits excédents de latex. Je vais mettre le deuxième cache sourcil et découper toutes les bordures etc. hors caméra et on se retrouve juste après. Maintenant que j'ai posé mes deux caches sourcils, on va s'attaquer au teint du clown. Donc moi je vais le faire tout blanc, donc je vais prendre ma palette Athéna et tout simplement je vais prélever le fard gras blanc. Je vais l'étaler d'abord à la spatule et après je vais l'appliquer à l'éponge. Encore une fois j'ai oublié de mettre de la base, tant pis, c'est pas grave, j'aurai le teint blanc donc ça va pas tacher. Pensez à mettre de la base s'il vous plaît. Et là je prends mon éponge qui me sert que pour les effets spéciaux comme vous pouvez le voir vu la tronche qu'elle a. Et maintenant je commence à tapoter un petit peu partout pour étaler la matière. Je passe même sur ma bouche hein, parce que de toute façon je vais la retracer là pour le coup. J'en mets vraiment partout. Maintenant que j'ai le teint tout blanc, je vais venir le poudrer. Pour ça j'utilise du talc et une houppette. Prends la partie ronde de la houppette qui est la plus large en fait et je viens poudrer tout le teint comme ça. C'est juste pour gagner du temps et couvrir une plus grosse surface. Donc j'hésite pas à en mettre une bonne couche hein, pour plus que ce soit gras du tout. Je vous l'ai pas dit au début de vidéo, mais si la technique de la colle pour faire le cache-sourcil ça fonctionne sur vous, faites-le hein, parce que ça fera moins de démarcation qu'avec un cache-sourcil comme je l'ai fait là avec du latex. Maintenant que le teint est poudré, je vais faire le blush et pour ça je vais utiliser ma palette Sugar Trip Squad de NYX Cosmetics et dedans je vais prélever la teinte qui est rouge bordeaux avec un pinceau comme ça pour le teint qui me sert que pour les effets spéciaux, qui est biseauté et un peu dense. Donc je prélève de la matière, je tapote pour enlever l'excédent et je viens blusher les joues. J'y vais en tapotant d'abord pour éviter de faire une grosse trace.
Et après je viens faire des petits cercles. J'appuie pas trop fort pour éviter de déplacer le fard gras qui est juste en dessous. J'en mets une bonne dose. Maintenant je vais passer au nez du clown et pour ça je vais utiliser du fard à l'eau. Je vais utiliser le rouge vif de Snazaroo et je l'humidifie avec un spray d'eau. Je mélange avec mon petit pinceau et j'ai pris un pinceau plat comme ça que j'ai acheté à la fois fouille. Donc je mélange bien dans mon fard que j'ai humidifié pour venir créer comme une sorte de petite crème. Et après je viens tracer le nez de mon clown. Alors moi je voulais un clown avec un gros nez rouge. Je vais faire un truc assez large. Je le remplis complètement au rouge pour l'instant. Je pense qu'on est pas mal. Je vais venir finir de préciser la forme avec un pinceau liner. Maintenant pour apporter un petit peu de contraste au nez, je vais venir le foncer un peu avec du fard à l'eau marron. C'est toujours un de chez Snazaroo, celui que j'utilise, et c'est le brun. Je vais venir déposer sur les bords du nez la couleur. Et avec un petit pinceau estompeur comme ça de chez Morphe, je viens fondre la couleur vers le centre. Je travaille petit bout par petit bout pour être sûr que mon fard à l'eau il n'ait pas le temps de sécher parce que sinon ça va faire des trous. Et je fais comme ça tout le tour du nez. Si jamais vous trouvez que c'est un petit peu trop foncé, vous pouvez reprendre votre rouge et le réétaler un petit peu dans le marron et reprendre avec le pinceau estompeur et mélanger. Et maintenant on va ajouter un petit peu de lumière à ce nez. Donc je vais prendre un fard à l'eau blanc et celui que j'utilise c'est un de chez Grim Too et sa référence c'est juste blanc. Voilà, je fais pareil qu'avec les fards Snazaroo, je l'humidifie, je mélange avec un pinceau pour que ça fasse une petite crème et une fois que j'obtiens la texture que je veux, je viens faire des petits traits dans le nez au niveau du centre pour venir l'éclaircir à ce niveau-là. Et pareil, je reprends mon petit pinceau avec lequel j'ai dégradé mes fards tout à l'heure. Et je viens dégrader mon blanc dans le rouge. Et on répète l'opération jusqu'à voir le rendu final qu'on souhaite. Maintenant que j'ai obtenu le dégradé que je voulais, je vais venir refaire tout le tour du nez avec un fard à l'eau noir. Donc le mien c'est le Snazaroo et c'est la teinte noire. Je fais le même procédé qu'avec les autres et là je prends un pinceau liner qui est assez précis et qui n'a pas de poils qui partent dans tous les sens parce que sinon ça va juste faire plein de traits sur mon teint. Je viens détourer la forme tout simplement. On peut fondre un tout petit peu le trait dans la couleur pour pas que ça fasse juste un entourage. Moi je prends un petit pinceau biseauté et je viens juste à la bordure du trait étirer un petit peu la matière avant qu'elle sèche. Maintenant que j'ai bien détouré la forme de mon nez, je vais reprendre mon blanc et je vais venir tracer deux petits traits à l'intérieur pour donner l'illusion que le nez est encore plus rond et encore plus en forme de balle. Ça va venir apporter un peu de relief. J'utilise toujours le même blanc que tout à l'heure et j'ai repris mon pinceau liner et là je viens faire deux traits, un comme ça. Alors moi mon blanc il n'est pas ultra intense, donc pour pouvoir avoir l'intensité que je veux, je vais attendre qu'il sèche et je vais mettre plusieurs couches au fur et à mesure pour avoir un blanc bien éclatant, pour avoir cet effet de sphère au niveau du nez. Ensuite on va passer aux yeux. Donc moi j'avais l'idée d'agrandir un peu la forme des yeux là pour donner l'illusion que c'est des yeux de poupée, enfin vraiment des gros yeux. Donc je vais commencer par tracer la nouvelle forme des yeux. Pour le faire je vais prendre du fard à l'eau marron, le même que tout à l'heure, et un pinceau liner. Et je vais venir agrandir la forme des yeux en me basant sur la forme de mon vrai œil. Je pars du coin externe et je commence à tracer un trait un peu plus bas. Et je vais tout de suite commencer à l'estomper vers le bas. Et je viens rejoindre avec mon coin interne de l'œil. Et je voulais aussi faire comme si la pupille de l'œil elle était plus grande. Donc je vais essayer de me rapprocher au plus près de la couleur de mes yeux. Mais comme moi mes yeux ils sont gris, c'est un peu un mélange de bleu et de vert. On ne sait pas trop quelle couleur c'est en final. Donc je vais essayer de faire au mieux pour me rapprocher de la couleur de mes yeux. Et sinon vous faites la couleur de vos yeux. Ou vous pouvez mettre des lentilles et faire la couleur des lentilles. Donc moi je vais prendre un fard vert de chez Snazaroo. C'est le vert herbe. Et je vais partir d'abord sur cette base là pour faire la couleur de mes yeux. J'ai pris un petit pinceau liner et maintenant je regarde droit dans le miroir et
j'essaye de faire dans la continuité de ma pupille. Et je passe aussi sur les cils pour les peindre un peu de la même couleur. Donc je fais la même chose de l'autre côté. Et maintenant je vais essayer d'altérer un petit peu la couleur avec du bleu. Bref, je vous retrouve quand j'ai fini de faire mon mélange. Maintenant je vais prendre du fard à l'eau noire et je vais détourer la pupille sur les côtés seulement. Du coup je dis des bêtises, je dis détour la pupille mais non c'est pas la pupille, c'est l'iris. Maintenant qu'on a détouré l'iris, je vais juste faire comme si il y avait juste le bas de la pupille là au niveau de l'œil parce que sinon ça fait juste deux ronds verts un peu vides. Donc je vais juste en rajouter un peu de noir ici. Voilà, là ça me paraît pas mal. Je vais faire la même chose de l'autre côté. Maintenant je vais juste rajouter un tout petit peu de blanc dans l'iris pour donner un petit peu de contraste. Maintenant on va passer au maquillage de la paupière du clown et je vais faire ça avec le fard à l'eau bleu que j'ai utilisé pour virer un petit peu la couleur des yeux tout à l'heure. Donc c'est le bleu ciel de chez Snazaroo. Alors toujours j'humidifie mon fard si je retrouve mon spray d'eau. Je prends un pinceau plat et je viens tracer une ligne comme ceci que je viens estomper avec un pinceau fluffy et je fais ma forme au fur et à mesure pour être sûre de pouvoir estomper mon fard correctement. Et maintenant que ma forme est à peu près faite, je vais poncer tout ça avec le fard Stormy Night de la palette Bright Matte de Beauty Bay. Donc je reprends mon pinceau plat et je viens placer la couleur vraiment au début de la forme et après je vais venir l'estomper vers le haut. Je fais ça pour les deux yeux et on se retrouve après. Maintenant on va appliquer de la colle à paillettes sur les paupières du clown, donc toute cette zone là. Et donc pour ça on va prendre un grand pinceau plat. Moi ma colle à paillettes c'est la Glitter Primer de NYX Cosmetics et là on en met une bonne dose et une fois qu'on a badigeonné on va venir coller des paillettes. Donc moi j'ai fait un petit mélange dans une coupelle. C'est des paillettes argentées de je ne sais pas quelle marque et les Milky Way de Nush Beauty, c'est une marque qui n'existe plus aujourd'hui. Et une fois qu'on a mis la colle à paillettes, on va tout simplement tremper notre pinceau dans les paillettes et les appliquer en pressant sur la paupière. Donc moi du coup les paillettes j'ai des fines argentées et des multi-reflets un peu holographiques. On essaye que ce soit quand même assez opaque. Donc moi pour que ce soit opaque j'ai mis plus de paillettes argentées que de grosses paillettes. Et voilà, on n'hésite pas à bien charger pour que ce soit bien pailleté partout. On essuie ces cils avant de rouvrir les yeux parce que souvent les paillettes elles ont tendance à tomber si vous avez les cils longs comme les miens. Vos cils servent de corbeille, donc si vous ouvrez les yeux vous allez juste vous mettre plein de paillettes libres dans les yeux et ça va être très désagréable. Je vais faire l'autre œil et on se retrouve après. Donc voici ce que ça donne pour l'instant. On va passer aux sourcils et pour ça je me suis munie d'un fard à l'eau jaune. C'est le jaune vif de Snazaroo. Je reprends un pinceau liner encore. Comme c'est des fards à l'eau qu'on utilise, vous pouvez juste les rincer dans un verre d'eau, après essuyer sur une serviette éponge pour éviter de changer de pinceau à chaque fois parce que c'est un peu embêtant. Et donc là j'ai eu l'idée de faire des sourcils en forme d'étoile. Écoutez, est-ce que je vais réussir à les faire? Ça c'est autre chose. Alors moi je ne sais pas trop dessiner des étoiles à main levée, donc ça va être sûrement approximatif au niveau de la forme. Après si vous avez des pochoirs ou des stickers, des strass en forme d'étoile qui pourraient vous aider à tracer la forme, ça pourrait être pas trop mal parce que à m'enlever c'est vraiment pas facile. J'espère que ça va aller parce que mon jaune il est pas hyper ouvrant, donc j'espère que ça va bien rendre quand même, sinon il faudra que je fasse ressortir le contour avec un petit fard marron je pense. Et j'étire bien une des branches de l'étoile vers le bas pour dessiner un sourcil un peu tombant. Et une fois que j'ai tracé à peu près mon étoile, j'ai rectifié un petit peu la forme des petites pointes. Voilà, je vais essayer de faire à peu près la même chose de l'autre côté. Voilà ce que ça donne pour l'instant et je vais ombrer un petit peu au niveau du bas du sourcil avec du fard à paupières marron pour faire ressortir un peu plus les étoiles
étoiles parce que là ça ressort pas beaucoup. Pour le fard marron, je vais prendre celui de la palette Bright Matte de Beauty Bay, le Preppy Pecan. Et je vais prendre un pinceau biseauté. Je vais me placer vraiment au bord de l'étoile. Je vais faire comme s'il y avait une petite ombre. Comme ça. Ça donne un peu plus de relief aux sourcils. Et on le voit mieux aussi parce que ça faisait un peu plat sinon. Voilà, ça donne tout de suite plus de relief. Je vais en mettre peut-être un petit peu aussi à ce niveau-là. Juste histoire de marquer un peu le contour. On va repasser aux yeux et maintenant on va ajouter des faux cils. Donc moi j'ai des faux cils comme ceci. Je sais plus du tout c'est quelle marque mais je les ai achetés sur Amazon. Si je retrouve le lien, je vous mettrai tout ça dans la barre d'infos. Et là je vais les coller avec une colle duo. Donc c'est celle sans latex mais sans pinceau aussi. Elle est en tube comme ça. J'en mets une petite goutte sur ma main et je viens passer la bande de mes faux cils dessus pour bien l'imprégner de colle. Ensuite je tords un petit peu mon faux cil, j'attends que la colle sèche un petit peu avant de venir le poser au ras de mes cils. Je sais pas si ça va très bien adhérer avec les paillettes, j'espère. Voilà, je vais mettre le deuxième. J'ai fini de poser les faux cils. Pour les cils du bas, j'ai pris des faux cils en grappe de ce kit là que j'avais acheté sur Amazon il y a quelques temps. Pareil, si je retrouve le lien je vous le mettrai en barre de description. Et j'ai pris la taille 11 mm comme ça et je l'ai coupé en 3 pour avoir là c'est 2 petites grappes, ici c'est une petite grappe et là pareil 2 petites grappes. Donc en fait c'est la grappe elle se présente avec 5 petites grappes de cils qui sont attachées ensemble et moi je l'ai coupé en 3 pour avoir 2, 1, 2. Voilà. Et du coup, pour pas que ça se voit trop au niveau des faux cils, la petite bande, j'ai rajouté un petit peu de noir aussi sur l'œil. Maintenant, je vais passer aux lèvres. Et j'avais dans l'idée de faire des lèvres noires à la base, mais je sais pas si ça va pas faire un peu tristoun le maquillage. Je prends mon fard à l'eau noir pour faire les lèvres et mon pinceau liner. Et j'avais décidé sur mon face chart de faire des lèvres ronde il me semble, ouais c'est ça. Donc je vais tracer d'abord au niveau de l'arc de Cupidon et en bas des lèvres et je vais rejoindre les deux parties. Ensuite je remplis avec mon fard à l'eau. Ah, en fait comme la bouche est petite ça va le noir je trouve. Par contre c'est vraiment terrifiant hein. Pourtant c'est un clown basique mais je le trouve vraiment pas beau. Je vais lui rajouter quelques petites taches de rousseur parce que j'en ai. Avec du fard à l'eau marron, je me casse pas la tête. Une petite touche de blanc sur la bouche histoire de faire comme s'il y avait un effet glossé. Je vais mettre les accessoires mais autrement le look est fini. Bon peut-être que j'ai menti et que j'ai rajouté des petits cils en papier parce que je trouvais que ça manquait un peu de volume au niveau des yeux vu que le maquillage est très haut et voilà. J'espère que cette vidéo vous a plu. Je pense que le maquillage est quand même assez accessible là pour une majorité de personnes. C'est pas très compliqué à faire. À part le cache sourcil qui est un petit peu plus délicat. Mais sinon, je pense que c'est quand même assez facile à reproduire. Si vous avez aimé la vidéo, n'hésitez pas à la liker et de la commenter. Et si vous voulez voir plus de contenu autour d'Halloween, je vous invite à me rejoindre sur mes autres réseaux sociaux, donc TikTok et Instagram. Les liens sont dans la description comme d'habitude. Et moi et ma glace aux yeux, on vous dit à mardi prochain pour une nouvelle vidéo Halloween. Bisous!